amigos de SUC, en esta oportunidad seguimos con la Deo Akira. Lo que le vamos a explicar es algo que está pasando en todas las alarmas y que muchos clientes, hay gente que por ahí no es técnica ni mismo a veces gente que es electricista y demás, por ahí no entienden ciertos conceptos de la parte electrónica de una alarma. Vamos a explicar algo muy básico, que es más que nada cuando vienen y nos piden una sirena y nos dicen: che, necesito una sirena de 6 volts. No existen sirenas de 6 volts para motos, salvo que la alarma sea de 6 volts y tenga una sirena diseñada para eso y demás. La realidad es que las salidas de sirena son o de 12 volts o son de señal de audio, ¿sí? O en algunos casos hay sirenas inteligentes que trabajan de otra forma, que es X28, por ejemplo. Pero en el caso de la Deo no tenemos en este modelo, porque el modelo anterior era una salida de 12 volts, ¿sí? Y en el modelo hicieron ya una sirena que es como un parlante, o sea, solo reproduce el sonido que genera la central, ¿sí? La central genera el sonido y esta lo reproduce. Entonces, si yo lo pongo a 12 volts, la sirena la voy a quemar. Si la pongo a 6 volts, la voy a quemar, porque estoy produciendo un corto dentro de la sirena. Entonces acá lo que genera es un sonido, tiene salida de audio y esa salida de audio es la que va a generar todo el sonido y demás. Pero igual, no me crean a mí, esto se los voy a mostrar, ¿sí? En esta oportunidad, ahora lo que les voy a mostrar es: vamos a medir lo que es una tensión continua. Esto no es a nivel ingeniero, técnico ni nada, esto es como para nivel usuario, más o menos entiendan un poquito cómo funciona una sirena de este tipo, ¿no? Acá vamos a medir 12 volts de continua, que es lo que trae la batería. Vamos a ver en el osciloscopio que lo que va a hacer es sube un cuadradito y un poquito. Si lo vemos en la escala del osciloscopio, lo que nos está diciendo acá es que hay una tensión de 12 volts, ¿sí? Son un cuadradito, que un cuadradito son 10 volts y dos linitas 12 volts, ¿sí? Entonces el osciloscopio ahí está midiendo una tensión de continua. Si fuera 12 volts o 6 volts lo que tiene en la salida, lo que pueden medir con un tester, lo que debería estar pasando es algo así, una señal continua, una raya, ¿sí? Pero como es señal de audio, lo real, ¿sí?, va a ser lo siguiente. Vamos a configurar el osciloscopio para que detecte corrientes alternas, ¿sí? Bueno, ahí estamos. Listo. Eso, como vieron, ahí activamos la alarma y no tuvimos una señal de continua, una raya. Si acá había 12 volts, lo que tenía que haber mandado un pulso de 12 volts, una rayita para arriba. Desactivamos, ven que cambió la señal. Vamos a ver si la podemos, acá con esta tecla lo que hacemos es poner stop o pausa y a ver si no me equivoco, sí, stop. Y lo que vamos a hacer es detener la señal para que la vean cómo queda. Bueno, como verán, ahí detuvimos la señal y esto es lo que está. Esto es una señal de audio, ¿sí? Una señal de lo que está saliendo acá en la salida de la sirena, esta, ¿sí? Como verán, ese es el dibujo para un tonito como hizo recién, y ahora vamos a hacer para la desactivación, que tiene más de... Fíjense cómo cambió ya la salida, no es una salida de 12 volts. Y bueno, ahora vamos a ver de generar un disparo, a ver qué nos aparece cuando generamos un disparo. Bueno, verán ahí, también pusimos en stop para que nos quede, si no la señal va cambiando constantemente. Pero eso es más o menos lo que se reproduce cuando el sonido de la sirena se dispara, digamos.
cómo funciona. O sea, si fuera 12 volt sería una raya, si fueran 6 volt sería una raya. Más bajita, pero sería una raya. Como el señor trabaja de esa forma. Ahí debe haber hecho algo totalmente distinto, que es cuando ese sonido es el prealerta del, ¿cómo se dice esto? Del sensor de impacto. Miren la señal extraña que nos aparece, ¿no? Bueno, esperemos que el videito haya sido de utilidad para que entiendan un poquito cómo funciona la salida de sirena de una alarma. Y nada, si les gusta este producto o quieren otro producto, pueden conseguirlo en sub.com.ar, o si no, si quieren información técnica de este tipo, fichas específicas, tenemos en tecno.sub.com.ar. Si les gustó el videito, suscríbanse al canal y agreguen la campanilla para los futuros videos que les va a estar avisando. Muchas gracias.